Aa yaac, ih hnoi lungh mv nangc yuoqv aqv. Mingh huaav ndeic hleun oc, zorng hleun, zorng hleun lorz, lorz norm muoz nyei dorngx oc. Mangc gaax maaih mv maaih muoz nyei dorngx. Mingh lorz norm muoz nyei dorngx daaih. Dingh hnoi zoux norm mueiz-tongv daaih an nziev saeng muoz. Naaiv deix i hnoi oc, a'hnoi caux ih hnoi naaiv mv nangc yuoqv aqv, laangh aqv. Weic nyei hnoi naaic yuoqv haic. Nyei hnoi nyuv yuoqv haic, dongh wuov hnoi nqaeqv duqv a'hnoi oc. Maaih yietc muonz nor duih domh mbiungc nor yaac aengx buonc domh nziaaux yaac aengx duih borqc, duih borqc faix hnangv. Mangc gaax hnangv, naaiv hnangv dorngx naaiv maaih mv maaih norm dorngx zaeng muoz nyei. Yie bieqc taux nor gu'nyuoz maaih deix ga'naaiv longc nor. Naaiv hiuv nor naaiv mienh zuangx daaih haaix nyungc oc. Mangc gaax naaiv, haaix nyungc naaiv hnangv la'buo gorngv la'haux nor oc. Deix zeiz la'haux nor. Mangc gaax ninh nyei norn oc. Naaiv gu'nyuoz naaiv mienh zuangx. Naaiv ninh nyei mboc naaiv se, naaiv zeiz la'haux nyei fai? La'haux nyei fai mv zeiz la'haux aqv. Yie niev deix norn daaih hnenv gaax oc. Mv zeiz la'haux nor, mv hiuv. Naaiv ninh nyei norn mv haiz zueih la'haux. Mv hiuv zeiz mv zeiz la'haux nor. Mv gunv, mingh lorz dorngx. Naaiv jauv maaih jauv, jauv maaih jauv mingh nor. Yie yietv daaih taux nor, buatc nor hnangv maaih norm dorngx naaiv orqc naaiv. Norm dorngx naaiv. O, naaiv nqingv mienh muoz. Naaiv mienh nor naaiv se mienh nyei ndeic, mienh zuangx naaiv biouv-gongh ndiangx, haaix nyungc ndiangx nyei, haaix nyungc ndiangx zungv zuangx naaiv. Yie buatc norm dorngx hnangv baengh baengh nor nor. Nor naaiv nziex yauc deix nyei fai nor naaiv. O, norm dorngx naaiv orqc. Naaiv. Zouv norm daaih an jienv nor naaiv. Naaiv mv bei, naaiv nziex ba'jangh haaix nor, ba'jangh haaix nor nziex maaih mienh dorh norm daaih an nor fai an mienh mv an. Yie mangc norm dorngx naaiv hnangv benx an nyei nor. Mangc gaax se gorngv maaih dorngx yauc deix norm dorngx nor ndaangc, ka'lengc an norm dorngx se gorngv duqv nor huon an. O, nor naaiv, nor norm dorngx naaiv. Norm dorngx naaiv. Nor naaiv ninh mbaengx cie cie nor naaiv ninh cie bieqc nor naaiv, cie bieqc nor naaiv ninh maaih, ninh wuom ninh haih gan naaiv ga'ngaaic liouc jienv njiec nyei naaiv. Ninh wuom haih gan naaiv ga'ngaaic liouc jienv cie njiec oc. Norm dorngx naaiv mv mangc. Se gorngv yauc beuv lorz norm dorngx nziex camv guo nor, i norm dorngx nor mingh mangc gaax, faaux nor ga'ngaaic mangc gaax oc. O, naaiv maaih deix jauv nyei. O, nqingx kan haic oc naaiv. Naaiv nqingx liuz oc mienh muoz. Naaiv nqingx liuz oc naaiv. Naaiv buatc mienh daaih, naaiv zoux haaix nyungc hngaqv haaix naaiv ndiangx. Naaiv nziex mienh ganh zuangx nyei ndiangx mienh hngaqv guangc fai. Naaiv bieqc mienh nyei ndiangx, bieqc mienh nyei ndiangx-lomc daaih naaiv. Bieqc mienh ndiangx-lomc daaih. Naaiv maaih zungh haaix nyungc ndiangx naaiv ziangh jienv biouv naaiv, naaiv biouv faix-faix nor naaic. Haaix nyungc ndiangx, haaix naaiv biouv yie mv hiuv nor. Maaih norm mueiz-dorngx gaengh nor jiex maaih, wuov lorh maaih jiex mv mingh nor, lorh hlang haic, nor kaaix hlang haic. Taux nor buatc mv nyungc ga'naaiv, yie mbuo nyei waac heuc douz tanh sui naaiv. Naaiv nyanc jienv sui nyei, nyanc mv diuh guaengv naaiv, nyanc mv diuh guaengv naaiv. Se gorngv mbuo zorqv auv daaih nor mbuo cingx zorqv ninh nyei ndoqv maeqv daaih orqc, maeqv ninh nyei ndoqv daaih. Naaiv maaih camv nyei. Nyungc naaiv sui haic, nyanc jienv sui haic. Se gorngv haaix dauh nyanc duqv sui nyei, nyanc nyungc ga'naaiv kuv nyei lorqc. O, nor naaiv, yie buatc haaix dauh maaih norm mueiz-tongv an jienv nor mi'aqv loh. Daaih mangc gaax mienh nyei mueiz-tongv caux orqc. Mangc gaax mienh nyei mueiz-tongv maaih mv maaih mueiz. O, Norm dorngx naaiv, o, norm dorngx naaiv yaauc nyei orqc. Naaiv hlang, gu'nguaaic hlang nyei naaiv. Norm dorngx naaiv zaeng mueiz mueiz haaix daaih nyei loh. Mangc gaax norm mueiz tongv naaiv. O, naaic haaix nyungc bieqc jiex nyei nor fai mv zeiz nor. Yie buatc naaiv maaih diuh jauv naaiv faaux huaav caa zeiz, mv hiuv duqv zeiz mv zeiz mingh wuov caa norm dorngx nor. Wuov caa yie mingh oix mingh wuov norm dorngx mangc mueiz nyei dorngx nor. Lorz norm mueiz dorngx daaih, faaux gu'nguaaic mangc gaax ndau. Nor naaiv zinh ndaangc naaiv mv maaih ndiangx naaiv. Lauh haic, zieqc lengh hnyangx maaih mienh daaih zorqv ndiangx daaih zuangx jienv naaiv dorngx orqc. Zinh ndaangc naaiv yie mv pien liuz naaiv orqc, mv pien liuz naaiv, mienh zuangx ga'maeqc zoux ndeic hnangv. Lauh haic, zieqc lengh hnyangx orqc, mienh zorqv ndiangx zuangx jienv naaiv. Camv gorx. Yie daaih taux nor buatc mueiz dorngx aqv. Daaih taux nor buatc mueiz dorngx aqv. Yie buatc nor naaiv mueiz dorngx nyei. O, naaiv, o, naaiv mienh zorqv ga'naaiv zuov jienv nyei. Mienh zorqv ga'naaiv zuov jienv nyei. O, naaiv, naaiv gorngv daaih lorz norm ga'naaiv daaih zaeng nor naaiv mienh zorqv dorngx zuov mi'aqv loh. Mangc gaax naaiv. Longc norm kuon aac. Mangc gaax nor naaiv, naaiv mienh zuov mi'aqv naaic. Mienh zuov mbaengx mi'aqv loh. Mv maaih mi'aqv loh. Mangc gaax wuov caa naaic. O, naaiv, daaih mv bung naaiv mv maaih dorngx mi'aqv loh. Wuov lorh naaic, lorh maaih norm mueiz hong faav diuh lorh naaic. Lorh ndiangx, ndiangx jiex mingh lorh ndiangx-qangx nor. O, naaiv haiz mv bung naaiv yie gorngv se nziex mv nangc maaih mienh zaeng nor. Daaih lorz norm mueiz dorngx naaiv mienh an camv haic. Mueiz dorngx mv maaih mueiz dorngx orqc. Naaiv mienh yaac zaeng camv nor. Yie gorngv daaih an norm dorngx naaiv. O, naaic duqv dauh mv hiuv aqv dauh nyei naaiv. Njangx jienv nor naaiv. Buonc njaaux njangx mingh fai mv hiuv orqc. Mangc gaax naaiv. Norm dorngx naaiv. Hiuv duqv haaix dauh nyei naaiv. Mangc gaax ninh nyei mueiz tongv orqc. Mangc gaax ninh nyei mueiz tongv maaih mv maaih mueiz nor. Wuov, nziouv camv gorx, mv dungx loh. Mienh muoz, nziouv camv haic oc. Mv dungx, mv dungx, nziouv camv haic. Norm dorngx naaiv, norm dorngx naaiv zinh ndaangc nyei gorx zaeng norm dorngx orqc. Zaeng nor ninh zaeng duqv yietc bung mueiz nor. Naaiv norm dorngx naaiv, hnangv nor deix naaiv, naaiv mienh nyei, yie nzienv nau orqc, yie an jiex nor daaih zaeng norm dorngx, zaeng mv maaiz bun orqc. Weic norm dorngx naaiv mienh yaac maiv daaih leiz, mienh maiv daaih leiz nor, hnangv nor deix naaiv mv benx orqc. Duqv mi'aqv loh, hnangv nor deix hnangv. Naaiv ceix duqv ai ai naaiv cuanc leiz. Mv benx nyungc naaiv. Huon zoux naaiv. Se gorngv haaix zanc maaih norm mueiz tongv orqc, dorh daaih an jienv. Se gorngv mv maaih nor, mv maaih se mv an, maaih se dorh daaih an jienv. Mangc gaax norm dorngx naaiv. Lorz aengx ceix duqv norm dorngx naaiv. Ceix i norm dorngx daaih. Ih hnoi mangc gaax oix zaeng haaix norm, haaix norm dorngx yaac duqv. Yuoqv haic. Nzuonx nor. Mangc gaax norm maaih mv maaih dorngx, mv duqv dorngx se nzuonx nor. Mv duqv mueiz nyei dorngx se nzuonx nor.